Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingay di tinaga na Sheena. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak, idiagtawanak, iti 10 ket 7. Ngem dito'y kumat anapadasan, tinasaktan, iti kastaunay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sheena. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Mabalin ka di akaduan na kinton bigat? Total, Sabado mat, Sheena. Sige, kasarado mati karinder yan ni Antik apag side-sideline na iti Sabado kan Domingo. Apag isungarod, awisan ka taag kasarti may sang Antik. Awan namin kadok amapan. Okay, day talagayam. Anya nga oras amapan taayan. Ijay taton ang mga aldaw. Ah? Okay nga ron. O sige, dagasan kan tulatan ijay balayong. Bunggan samat ngamin ti kasar ni Antim. Nagadua tao. Wan na ron. Jakmot ni nang nama kastoy gayam kaado ti tao. Ay, Erika. Oh, James! Ada ka mat gayam dito insan. Asino ti kadwam? Kadwak ni Papa. Namatay di abanda. Makininom. Ay, wan gayam. Iso ni Sheena, best friend ko. Sheena ni James, kasinsin ko. Hi, Sheena. Hi. Managbabayin sa mo to'y kadwa minsan. Ha? Ala, mapangkaywag tugaw iti deji alam saan. Tasyak ti makam mo, amapan mangala iti makan. Alaman nga rod insan. Katni, nagkado at tao. Dito iti pagtugawan ta. Tadi ti mo timbagan ni insan James sa pagtugawan ta. Kapin ano ni James inagkasal? Anti na matlaang. Ni mother ko, kanti mother ni James, agkabsat. Inauti mo't akabsat dati nagkasal. Ngam ti mother ni James, awan ditoy, ada iji abroad. Ah, kasta ka di. Ato hindi makan. Ay. Ala, mangan kayon. Oh, apay ada kami laang timangan ngay. Nalpas kami kan ni papaanangan. Ala, mangan kayo kit din. Di kagbabain, Sheena. Amom ka di. Nagpaido matipintas mo. Ah? Bulero mat gayam ti kasinsin. Saan abulero dayta? Agpay sumat kami ti bagbagana. Kanamom, italaang anangag kong ada babae at dinayaw na ti kinapintas na. Ah? Buli ngamin dayta kasinsin ko. Uy, madilay ta nga ibagbaga minsan. Ang mga nuan niya pa'y ti panunutan ti gayim mo. Agpay so ti ibagbagakan niya. Ala, mangan kayo kit din. Ah, dito kayo pa lang, ah. Tainak mangala iti drinks yo. Amom, kursonada na ka man ni James sa kasinsin ko. Pagkunaaman. Italaang ang nakita ka nag-interes iti babae. Basketball player iti pagadalan da. Ado ti ag-crush kan kwa na. Saan na matapanpansinan ida? Sikat nga rod iti pagadalan da. Wan, ngam ti pagbilibak iti dayta kasinsin ko. Na abilidad, uray iji abroad ti ayan ti inana. Amo na ti ag-sideline. Kaslamat lakan ka nga nalaing ka nga ag-sideline. Kayat na ngamin nga da extra money na akanayon. Imbag tapalubusan ti inana. Maragsakan paiket din ni auntie taam mo kano ti anak na ti agtrabaho. Amo na ti rigat ti agbiro kiti kwarta. Agyaman ak Sheena. Tay manmugod kang agkita ta. Namiss ko nga mintimangan iti day ka restaurant. Dito iti paboritok apang panganan no adda kwarta. Ha? Agpada tagayam. Bagman, tasanda ka abiro ka ni Jebalayo. Siyempre, orasan ti pa nag-aawid, manipod school. Laking lola ak ngamin. Saan ang na-istrikto ni lola kanya? Ti amuna, adda raket ko. Iso asa anak pa'y anagawid.
Sika, saan da ka birukan? Ni papa lang ti kadwa ka. Alas 7, asumangtot ije balay. Iswarum bang asakbay nga alas 7, adakon ije balay. Ngam saan nga strikto ni papa. Basta't importante, agpakadak. Nukasta, agpada ka. Ngamin, saan mat na istrikto ni Lola? Palubusan nak iti amin na kayat ko apapanan. Ay, numalpas ta amangan. Sa dino ti kayat mo apapananta. Awan matang ti kayat ko apapanan. Sika no adapay kayat mo apapanan. Sige, sumurot ka niya kan dun madamdama. Tabuyaan ta ti sunset. Kalpasan na, itulod kan to. Apay nga italaang na ibagam, arimwar kayo gayam, iti kasinsin ko. Anya day jay, date? Uy, saan na? Rinabiing amin nga atsyat kanya. Idi kwan, inawis nak amangan iti paborito na kano a restaurant. Dinamag kuno sa dino. Iti mat gayam paborito apanganan, iso ngay manugot ha. So, getting to know each other kayo, kasjay? Kaslakas jayan. Ay, sus! Niinsan ko gayam ti type mo. Idin to tanong ni Joseph, di mo panpansinan. Oray na bayag na kan ngaw awisan ama panmangan. Ay, jak man amo. No apay akasla komportable akno ni James ti kadwak. Astig ngamin. Kunjay tipo asaan nakaabaybayan. Di mo ibaga nga, in love kan? Ah? In love agad? Saan mo't nga garaaram? Friends kami lang niya. Makitkitak namin kadagiti matam nga in love ka, girl. Nagtala ka man. Tama nga numakudot ka. Mabalin mo matgahan ti Romar. Ang apaya ka namin nakapayan no agawisak. Ah? Ay, kwa. Pasensya kan. Ni James ti kursunadam? Ah? Saan matniti dayta? Kasla mabainak amang paay. Gaputa kasinsin ni Erika. Sapay ko ma. Taddan tumot oras mo kanyak. Inton awisan ka manan ngagpasyar. Joseph, jak pa'y ngamin kayat ti sumrak iti relasyon. Sika, agar-aram ka. Ngam ni James, saan nga agar-aram? Ha? Friends kami laang. Inawis naklamangan. Siyempre, nabayag mat asa anak anangan itirwar. Iswasimurot na. Saan mat aday-day dyan? Kastaya? Sige, maawa ta. Ang sa anak lata maawanan itinamnama. Kat ipalubos mo ko ma. Nga agaramakan ka. Mabalin ka di nga awisan kayo kan ni Erika. Intun malpas di klase yo. Sa dino? Ijay balay. Birthday ngamin. Kat adabasit sa gana. Apay adi mo yung bagbaga. Tapno nakagatang ako maiti regalo kan. Umanayan ti iyo umay mo. Kas regalom kanyak. Sika talaga. Basta, namnamaag ti iyo umay mo ha. Amumatan ni Erika ijay balay. Isung agkuyog kayon to. O sige, umay kami apaman amalpas ti klase. Unak no ado ti bisitam, basit lagayam. Dagiti lang importante iti biyag ko ti inhawis ko. Ala, umay ka. Yamamu ka ni Papa. Ah? Saan nga ta nakababain? Saan? Yamamu ka kas may sa agayam. Saan a girlfriend? Sika talaga. Puro ka kalukwan. Sige man lang. Papa, yamamu kanda kayo ti baro a friend ko. Saan nyo pa nakikita? Iso ni Sheena. Sheena, iso ni Papa. Nice meeting you, balasang ko. Nice meeting you, Matse. Ala, mangan kayon. James, si kanti makamo kadakwada, ha? Wan, Papa. Oh, anya iti feeling nga inyam amuna ka, kan ni Papa na. Saan ka man nga OA dita? Para yam amulaang. Anya nga'y kumatirumbang amarik na. Saan ka kadi amakilkilig? Agner-nervyos ang kanya. Ha? Apay man. Ay, jak amo. Kasla pa nagrit na. Adda madi nga ibaga ti amana. Anya kumamat ngay.
saan anaunget ni Papana. Nagsingpot tupay kadagiti parkada ni James. Kasta ka di? Wan, saan anaturad ni James amang yamamukan ka, no amuna anaunget ni Uncle. Apa yung kastumatan ti marikrik na ni James? Naragsakak no kadkadwak. Mailiwak no saan ko ang makikita. Anya nga ta daytoy. Daytoy nga tatibag bagada a puppy love. Ay, ada nag-text. Ni James. Good night. Thank you, iti umayo. Reply. Awan anyaman na. Good night, Matt. Kan happy birthday, manan. Isend ko. Diyos ko. No anyaman day ka marikrik na. Da kayo lang kumantima ka mo. Sapay ko ma, tasaan ko apakaisagmakan. Tulungan dak na niya tirumbang nga aramida. Uy, nagreplyan. Kaya ko nakita tamanan ijay restaurant apang panganan ta. Inton bigat no malpas ti klase. Ha? Ada kayat ko nga ibagaken ka. Ay, replyak. Sige, see you. Aday ka, naisend ko. Ay, maturog akit din. Itatagdatan dito eh. Anya di ko nang maibagang kanya. Sapay ko ma, tadi nakagura. Anya nga min ayat ibagam. Ay-ayatan ka, Sheena. Ha? Apenas daw ka. Saan ka kadiya mamati? Kwa? Da kadimot panagayat mo kanyak, Sheena. Aklunak, James. Adamat panagayat ko kan ka. Nukasta, girlfriend ka nga Rodan? Sige, girlfriend na kon. Anya, sinong bata mon adagos ni insan ko? Wala, nabayag mat nagkadkadwa kami. Kat magustuak mat ti ugali na. Kan itinabayag apa nagkuykuyog mi. Naritnak mat nga agayatak kan ko na. Hay, sika talaga. 17 mo pa'y laang nga maadan boyfriend mo. Si kamat. Diyak mat nga minnamnamaan ang makarik na ak iti kasing yun. Kat, anya, tirik na ti adda boyfriend na. Diyak ka mo. Basta mayat ti adda ka text na. Taadda mang tetext kan ka iti pinigat. Kan, sakbay ang maturog ka. Ay, kaano nga tamot ang mapadasak ti maadaan iti boyfriend? Kat, sung batang nga minon ani George nga agar-aram kan ka. Saan ko akurso nada day chay? Nakalaslas to. Apay ang masapol nga agpakada ka kanya. Kat ko namad akakabagyam ti kadwam. Siyempre, ibagakan ka ha. Tama nga nubiro ka na. Simangtot kami tikapsat ni Papa nagapoy di abroad. Katagpauting. Ay katwan mapan ka tapno makaaliwak sa ika. May mayat ko man katwa ka. Mabainok. Pasensya kan ha. No saan ta matuloy itinagtulagan ta. Sana balay. Pumawi akto intong sumang batak. Wan, di nakpakadanagan. Basta agan anad ka ha. Wen, sige nga Rod. Tagrubata kon. Sige, bye. Apay parparbangon nga umawawag ka. Makaturturog ak pa'y laang. Mabit lang. Agsangsangit ka? Ada nga mindakas adamag, Sheena. Anya dayta. Pawid ka nun ta insan ko. Anang gapoy ti outing. Naawanan iti preno tinaglugar.
hangganan ta. Kat may saniinsan ko kadagiti natay. Anya, agpaiso ka diti ibagbagam? Sigurado ka kadi, Erika? Dinamag ko mismo ka ni Uncle. Kat uwan ka no. Diyos ko, anya day tadamag. Kasladyak pa dyan nga awanan ni James. Kasano akitan? Apay pinanawan nakmatan. Nagsaor matan ni James. Kalpasan na pinayat na pinanawan naklatan ngag may sa. Apay! Aging gaita, marigata nakpailaeng nga ag-move on, Mr. Lonely. Sunset idi, tikay kayat may abuy-buyaan kini James. Katunggal madanon ti malam, kanayo nak amapan iti lugar nga ayuyang mi. Agyamanak, iting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Sheena. Sheena pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, rumbang laeng nga ag-move on ka. Ubing kapay, ket adupay tinasaya at amabali na mapasamak iti biyag mo. Adupay ti mamamom, saan amabalin nga agpaitali kalatan iti kasta a sitwasyon. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Sheena iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan ha Lucas, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nairurumenak iti panagriknak. Isut gapuna atim mangkenen ti pusok. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lucas, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kayo matan manong? Pinagpasturan nyo matan iti kalding tinagmulaak. Pasensya ka na din ko. Nakabulos mat gayam jay kalding nga inwayway ni Ethan. Sana bale, agtubo pa'y mat dagiti kamote makinan na. Ngam maitantan ti panagbagas dano kasta. No asino pa'y tawan may tultulong na, iso pa'y mat ti mang perwisyo. Ulitak ti akid daw iti pasensya, nanang. Kan saan kayo amadanagan? At dantulat ta ka ti mabiro kak at trabaho. May kan kayong tumot lang iti igatang yu iti agas yo. Day talangan tinamnamaam, no adda mangayap kan kang agkarpintiraw. Katanya ngay nga rod nanang. Awan mo tinalawa at talunin tayo adaga. Sa anak mo't akas kini Julian, anak kaadal, isong adda trabaho na. Kat, day ta ti makagapong apalan nak? Kat dadaalan yu matandag iti mulak? Saan na rod anay gagara, ading ko? Unay mo ti panagsasaw ni nanang mo, kanti kabsat mo kan kalakay. Kasla saan da kaakap-kapin ani. Iso nga rod na sakit tinakam ko. Gumawan mo't nga rod maaramidak. Nagrigat mo't nga mintibiyag tayo. Iso nga awan ti maitad ko kininanang akwarta. Ala, agan anos kalakay. Barang adan to mangayab kan kang agtrabaho. Day tati kanayon ko nga ikarkararag bakat. Jay adda kumamot mangayab kanyak iti diretso at trabaho. Tapno makaginawa tayo mat basit. Ading, ipagod mo kumamot dagiti manok mo. Ibusan damat dagiti dawa ti pagay ko. Saan ka man nga agin bubos, manong?
Tasyak ti makatultulong kan ni nanang. Kasano nga ibaga mga ipagod ko? Kasano da nga rod ang makasapol iti kananda no nakapagod da? Kat ikam ida iti kananda Agmalmalam nga adda ak iti trabahok. Asino nga iti baunak amang pakan? Idinto tasika, awan mo ti aramidam dito'y balay. Oh, di bantayam nga agmalmalam dagiti bagay mo? Tapno saan akanan dagiti manok ko? Makipagpakaasyak kumano mabalin. Ay ngam no di mo kayat, bayam harudan. Tapno saan nga iso ti pagapaan tamanen. Nagapuan bakit? Napanak nagbirok iti pagtrabaho ak iti ili, lakay. Agtrabaho ka? Wen, kat adda na biro ka. Sana bali, tadakkel mo to ni Ethan. Sabagay. Kat, kaano ka nga rod amang rugingay? Inton bigatan Nasayat mat nga rod. Isupay ti mabirukam. Nasayata si Mangpet kan bakit? At da nagayab kanya nga trabaho. Dakkel a project da ito'y. Iso nalaeng, tay jay San Fernando. Kat ano sa mun alakay? Wen, ijay kami barak sa maturog. Sabado, wano Domingon to into makawidak. Imbag mo tadang trabaho. Tapno matulungam tumot ti inang. Tapno saan da ka tagtagibasitan. Manong! Umay ka man dito, oy! Ni mo't hulyan day chay. Apay nga ta. Mabit lang Inak man kitaan. Apay ka di hulyan ading ko. Mapukpukaw ti duldulin ko akwarta. Awan sa bali nga imunag dito'y balay. No saan ati anak mo? Umay makibuy-buya iti TV. Ethan, ada ka di inalam akwarta? Nanang, bagak matan. Awan ti inalala. Sana siya tinangala. Gapo iti kinarigat ti Bagyo. Iba unyon ti anak yung agtakaw. Uray marigrigat kami laeng nanang. Saan kami ngagtatakaw? Saan nyo apagbalinan ngagtatakaw ti apo ko yo? Takadaraan nyo dahi tapapabasulen nyo ngagtatakaw. Awanan ka iti mudo nga inanak. Bugbog kawan na kidain. Nanang, pinumpadak. Ala, nanang. Gusto daytan. Tamangan nuan niya pa iti mapasama kada kayo. Tandaanan nyo, makapadakas kada kayo ti agungat. Kat si kamot manong, no addadakas ang mapasama ka ni nanang. Basol mo. Sikat imang patay kanyak. Kat tapno awanan ti problema. Pumanaw kay ti sularkaw. Saan kayo akasapulan? Sige, pumanaw kami. Total, saan matlaang nga anak ti trato yo kanyak? Kat lipaten dakmatan nga anak, manipod ita. Ngam Lucas. Umay kayon, agawid tayon. Agpudno ka anak ko. Nagtakaw ka kadi, ha? Nanang, saan ko ang marami dayta? Awan tinagtakaw ko. Jakpay na padasan tinagtakaw. Jakpat siya na maaramid ti anak tati agtakaw. Nasaysayatan a pumanaw tayon. Ala, mapan mo kasarita ni nanang mo. Agkid daw ka iti uray basit lang asular. Ang mabalin tayo apangyalisan dito'y balay tayo. Bagbaga kung to'y balay tayo. Ialis tayon. Kailalamat na ito'y. Pakakita am idinapigsapay ti birok mo. No amukla ko maapapanawan na tayo matlaang ni nanang. Saan ko man adito iti nang ipatakdarak iti balay. Sige, tamapan ko ka sa uninanang. Patsak nga umanugot day jay. Pasensya kayo nanang ha. Idardaras ko ti agarami diti uray kalapaw payla nga pag naidan mi. Sakbay ang mapanak agtrabaho. Talagang aming ngawan asiti inakanyak. Ay, ayos laeng, Barok. Ado pa'y ti kayo di tasirok ti balay. Uray alaeng mo, no kasapulam. Ay, alaman nga rod nanang. Imbag kayo pa'y. Tamaasi kayo kada kami. Ngamok matirigat, Barok. Kasta kami mat itiday di asawag. Narigat mo ti panagbiyak mi. Ken, anak ko ti asawam. Iso atulungan kayo, Di kay madanagan nanang. Numalpas ko lakit dito ipatpatakder ko akalapaw mi. At daagur uray at trabaho. Matulungan kayon tumet.
Insanak, ba't nga daw at iti supapa, akbaro? Makitak lakit di anagin awat ibiyagyaw, naragsak ako. Nalpas matlaangan ti kalapaw tayo, bakit? Agpakada akon, mapana kon iti pagtrabahwak. Agan anad kalakay, anadam ti bagim, ha? Uray si kamet saan ka unay nga agpakpakarabi iti trabahom. Narigatan, kadag may saka nga agawid. Adayo pa'y matipagnaam. Awan mat tinaluko at tao dito'y lugar tayo, lakay. Sa bagay, ang awan kastay agan anad. Lakay, medyo dakalan tinaurnong ko. Kasano kat duatamat nga trab-trabaho. Amangan no kayat ngun apadakalan to'y kalapaw ta. Jak pa'y masango. Babayag pa'y amalpas ti trabaho mi. Urnungam latan dagiti itad ko akwarta. Padakalan tanto ti kalapaw ta. Inton malpas na ito'y trabaho mi. Aywan gayam. Birthday ni Nanang inton umay alawas. Agawid kanto Kasta ka di. Apag iso nga rod. Saan mo nga ilaklako jay may sa atarakan ta ababoy Parjan ta inton birthday ni Nanang mo. Anya? Parjam jay tarakan ta? Katuan ado mati ka aruba. Ayabam to amin ida. Panagyaman ko kininanang mo day jay. Kan kastamot ten akayat ko nga iparabor ti basit na masapsapulak. Tabareng dakdakkel to ti supapak na. Alaman laangan, no iso ti pakaragsakam, lakay. Daytoy, ti pa-birthday kada kayo, Nanang. Kas panagyaman kumatan kadag iti amin atulong nyo kada kami. Ay na, sobra-sobra mo daytoy, barod. Ay, maragsakan na. Gaputa, itala ang mapadasak ti aghanda. Iti kastoy kabungga. Agyaman akuna, ay baro. Awanan yaman na, Nanang. Ne, adagsangpot a bisita. Na kayon timang sabat kadakwada. Ibagayo ang mga damatan. Ay, wan ba? Sige, panawan kayo pa'y ditaw. Lakay. Nalipatak mo tan abinagaan ni Nanang mo. Adan sa amin dito'y dagiti kaaruba da. Malaksit iti kabsat mo ko ni Nanang. Awan bibiyang kon kadakwada. Jakmat imbaga nga imbitar mida. Wan alam, kasla nagmadimat. Amuda nagparti ka. Ngam saan mo nga inayaban ida? Saan ka di pinapanaw da tayo? Saan mo ka din amalagip dayta? Lipaton ng dayjay lakay. Di napatag, napintasan ti kasasaad ta. Baka amiris ng tunat ta akam mali ti inaramid da. Saan? Jak tumalipatan ti inaramid da kanyak. Kasla imbelang da kun iti kasjay nga inaramid da. Tatang, nasabat ko itay ni Apong Lydia. Kat, anya man ang timbagbaganakin ka. Saan na nga imbaga, nga damanin na pukaw akwartada, kat pabasulan da ka manen? Saan, Tatang? Dinamag na. Nuag pa'y sa birthday ni Apong Winang idikalman. Kat, anya timbagam? Wan, kunak Dinamag na pa'y, nusikati nagpaparti iti baboy. Anya timbagam? Wan, kunak manan na. Kat, anya ita? Siguro, umapal ita dayjay. Iso kuma, tinaipartyan iti baboy. No saan na tayo apinapanaw? Amuyo ka di, Tatang. Nagsingpot itay nakisaw kanya. Saan nakaslay di? Aka na yun nakabugbugtakan. Talaga akas tati ugali tinalaing a tao. No adda kayat da. Simangpat kagaya man bakit? Andang ay dagita. Prutas, kan agluto akman iti bulalo. Nabayag namin asaan tayo ang nagsida iti bulalo. Kastaya, mayat Ne, talumot asupot dagito'y prutas. Wan lakay, kukwa tayo day tamaysa. Kukwa mo't ni Nanang day tamaysa asupot. Kan, itad kumot ka ni Nanang mo day tamaysa. Napananaya di anak mo, ta ibaon ko amang ipan ka dagita a prutas. Asino tinagko na nga ikam dagiti at tao? Ni Nanang mula ang ti ikam. Lucas, saan ka matan nga agkurkurang? Saan mo kumamot nga imutan ti bukod mo nga ina? Katsyak nga anak da. Anya ti inaramid na kanya kiti. Nasayat ka di ti inaramid na? Nalaka ka matan na makalipat? Baybay ang ka din. Pakita amlat na iti nasayaat.
Taagbabawin tumutlaang iti inaramid na kan ka. Basta, nasakit pa ila ang tinakam ko kadakwada. Anya adakas nga angin tinang iturungkan ka dito'y Julian. Wala min manong. Nagrikapan ti kumpanya pagtrabawak. Kat anya ita? Maditirik na ni nanang. Saan ko nga min na maigat gatangan iti maintenance na. Umasinaga kumakan ka. Tas ikapay lang ti gumatang iti agas na. Kan numabalin. Ibanta ko maiti doktor. At damat lagay masapol yung kanyak. Idi, naglalastog kayo akas laawan kasapulan yung kanyak. Pinapanaw dak akas la sa anak akamong ti pamilya. Manong, pakawanan na kami kuma. Lipatan tayo kuman tinapalabas. Ipagpagapumla kumakan ni nanang. Kaya't ko pa'y naagbyang ni nanang itinapaot. Pasensyakan. Awan maitulong ko kada kayo. Sika ti paborito ni nanang nga anak. Isu akargom ni nanang. Sige nga rod, manong. Agpatuloy ako na. Kat pasensyakan no nadisturbo ka. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Lucas. Saan akas na ti ugali ti sigod a Lucas an amamok? Punasam ko matigura iti barukong mo. Sakbay amala daw ti amin. Tsaka mo, maging gaita. Saan amapukaw iti lagip ko ti panang irurumunda kanyak idi? Isong agibalbales ka. Sika ti addaan ita. Kat awananda. Saan mo kumamot atuladan ti inaramid akan ka idi? Tano aramidam da ita. Awan matlaangan ti nagdudumaan nyo. Denggan na kumamot nga asawam. Agbabawi kan tumutlaang no adadakas ang mapasamak iti inam. Sige. Ipagpagapukan kang asawak. Aramidag ti pagayatam. Gaputay ayatan ka. Jak kayat ngagsakit tinakam mo kanyak. Ne, manong, si Maruno kamat. Irubuat mo ni nanang na ipantay di ospital. Agyaman ak manong. Kung akon kat, addaan ka itinasaya at panagpuspuso. Ti asawak ti pagyamanam. Gaputa isuti ng pilit kanyak. Uray pay, gaputa imay ka. Kaya't asawanday ta, napatag ninanang kan ka. Ita, nasaya at ang titrato da kanyak, Mr. Lonely. Simaya at matan ti kasasaad ti inak. Kat ita, naikat matan ti gura iti barukong ko. Gapu iti agtultuloy apan ang bagbaga kanyak ti asawak. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lucas. Agyaman ak pagayam Lucas iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka iti asawam. Gapu taam muna ka nga isuro iti nasayaat. Kasta ti rumbang iti agasawa. Agtinulong, agbinagbaga, ken agpinnalagip no addat makalipat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lucas, manipod Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ka panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan Agavita, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, nagbaba iti asawak Mr. Lonely, ngamga po iti panagayat ko kenkwana, inibturak amin asakit. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gavita, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Kanayon kalata maladaw nga agawid. Kanayon ka di ti overtime nyo. Kasla imposible matdaytan, Arturo. Pangasim gavita. Di ka manin mangrugi. Kaya't kunti agina na, tanaban nugak. Saan ka amangan? Saan ka mabisin? Saan ka amabisin? Wano, nangan kayon. Asinong mati ka duwak anangan? Diyak amukan ka. Apay asyak ti pagdamagan. Awan ka na sa makisaritakan ka. Di ta ka man langan. Saan kumamot apumaiso ti atap ko iti asawag? Napigsa ti atap ko nga adda babae na. Dakkal tinagbaliwan na. Kasla jak maaklon nga adda babae iti asawag. Jak lakid di maawat nga adda kainagaw ko kanikwana. Ngam saan nga agpaabak. Jak itulok ang maagaw dati asawag. Anya nga ta ti aramidag. Tapno maamwak no adda babae iti asawag. Anya nga ta no surutak iti naliman. Tulungan na ko maading ko. Apay ayamanang. Talaga anapigsa ti atap ko nga adda babae ni Arturo. Kaya't ko asurutan iti amin apapanan na. Kat? Tangay amom tagmaneho. Kan adalugan mo. Duwata ko ma amang surot kan kwa na. Sige, kaduan ka. Ngam no adda matakwatam, saan ka kumanga agbalin a violente. Agkalma ka laang, kat panunutam anaimbag, no anya tirumbang nga aramidam. Kasta talaga ti aramidak, Celine. Dayjay, rumwaran iti opisina da. Mapanan iti lugan na. Talaga nakasagana kan iti maamam, manang? Saan nakapakadanagan silin? Kabailak a kontrolan ti bagik. Nabayag ka din amadmadlaw mo, madda babae na? Manumot na bulan Open ka di kan ka ti cellphone na? Wan. Ngamanya ti amok ngay, no anda sa bali a cellphone na. Kat ilamlamang nalaang itilugan na. Sabagay, mabalin mo takas na. Oh, Dayjay. Limugan na iti kutsi na. Sige, surutan ta. Anya ti desisyon mo itama ng tanaamwamon ti pudno? Kas na ko nama. Panunutak pa'y anaimbag. Naalaam ka di iti ladawan, pati ti isasarat da iti hotel? Uwan, Celine. Okay ka lang, manang? Uwan. Saan nakapakadanakan? Papanantangarudan. Itulod ka ka din? Saan pa'y? Kaya't ko ti aginom. Kaduan nak. Anya, nga manang. No saan nakakaduan nga aginom? Uray agpay may sa aklatan. Anya. Ay, o sige, kaduan ka. Amangan no anya pa'y, ti mapasamakan ka. Naggapuam? Apay aparbangon na sumangpat ka. Kat nabartag ka. Anya ti panagkitam? Naggapuam ko nak. Kat sika? Sa dino ti naggapuam? Sika ti pagdamdamagak. Sungbatan nakpay nga umuna. Sa kasungbatan. Inawis nak ti katrabahwak. Birthday ti anak na. Sigurado ka? Iti dayta nga ibagbagam. Ha? Saan ka mamati? Sige. Mamati aklatan. Ngam konsensya mon nool-ol budanak. Sika ti agbas basol. Sana siyak. Kat sika, sa dino tinagapwam. Inawis ko ni Celine. Napan kami nagginom. Ngamin. Nasakit tinagam ko, iti ka na yun napan nakaladaw mo nga gawid! Anya? Hello? Hello, Gabita. Itaman pa asinong batang tiawag ko. Sigut, kanayon ka busy. Kat saan nakamasong batan? Pasensya kan, Batch.
Talaga busy aklaan. Ngam itangamin nga ada problema. Kaya't kung ada kasarsaritak. Anya ka diti problema. Ay, jak amo narumbang ama-amom daytoy. Nakababain. Ngam kasla jak kabaulan na sulsulwan daytoy a problema. Saan mo asulsulbon ti problema? Ibaga, barang makatulong ak. Sige, ibagakan ka. Ngam secret lang daytoy. Saan mo nga ibagbaga ka dagiti daddo maabatch ta? Wen, saan ka madanagan? Awan pangibagak. Naduktalak nga adda babae iti asawak. Anya, iti day ta kinapintas mo. Naaramid na kaalok ti asawa. Kat, anya ti plano mita? Awan pa'y planok. Jak amo na anya ti rumba nga aramidak. Milyo. Jak kayat amapukaw ko ti asawak. No kayat mo, agsabat ta. Amangan mo ka sa pulang ti agrelax. Sige, pagbigyan ka iti day ta nga awis mo. Rumuarak, Elena. Kat i-text nak no sumangpat ni dadim, Sa dino ti papanan nyo, mami? Adala ang sa bata ka batchmate ko. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Italaang manan. O sige nga rod, mami. E-text kayo no sumangpatan ni daddy. Saan mo aliplipatan ti mangi text kanyak, ha? Wen, mami. Saan na ko mga insukat idikan ni Arthur? Saan ka ko mga problema ita, akasta? Nabayagan na pasamak na ita. Saan ta ko man napagtungtungan? At data dito hitap na relax. Saan kat apagtungtungan tinapalabas, Milyo? Okay. Kat, anyang ruti plano nita? Bye-bye amlatan, alukluk kun nakati asawam? Kaya't ko kuma ama ka amiris. Kat iso amis mo timang isardang iti aramidan na. Kasanon, no saan na sumardang? Di tanto siguro ngagdesisyonak. Tagay pa lang. Pagpilyak. No asino ti pilyan na kada kami iti babae. Okay, makamuka. Basta dahaklaan dito no kasapulan dak. Anytime, no kasapulan ti kasarsarita, at dahaklaan dito Ah, mabiit lang. Adawag ko. Ti anak ko. Mabiit lang, tasong bata. Ne, masansan mo ta na marabyan kang agawid? Ita, amom ka din tirik na ti agur oray nga asawa. Anya ka diti pagkaskastaam? Damagam iti bakim. Makamu ka, no day ti kayat mong aramidan iti biyag mo. Tamakam mo kamatan iti biyag mo, kasta ka di? Aramidan mo ti kayat mong aramidan, kasta ka di? Wan, no day ti ammom. Ti ammom ka di kat saan ko nga ammo ti aramidam? Anya ti kayat mo asawan? Mabit lang, ha? Oh, kitaham dagiti aladawan. Ha? Nangalaam ka dagito'y aladawan. Malagip mo idikunak nga inayabak na silin a naginom kami. Sinurot da ka iti dayda ka nito. Kat dita ang naalak dagit aladawan nyo iti babaeng. Anya? Ita, saan kan ang makapaglibak? Balaagan ka, Arthur. Isardang munday tangar aramidam. No saan mo akayat amarakrak ti pamilyata. Mami, anya ka diti mapaspasamak kada kayo ka ni daddy. Agpaiso ka diti nangag ko idirabii. Nga adda babae ni daddy. Sana rumbang anangag mo dagi jay anak. Pasensya ka lakuman. Ngam saan ka kumaama apektaran, ha? Tikit di panagadal mo ti asikaswam. Agsina kayo ka din ka ni daddy, mami. Saan, anak? Ayusan mi ka ni daddy daytoy, okay? Please, mami. Ayusin niyo ko, ma. Jack kayat ngagsina kayo ka ni daddy. Wan, anak. Iso asaan ka amadanagan? Udno ka diti imbaga ni Elena kanyak. Nga da babae ti asawam. Bayanda ko maamangorno si tira ito'y, papa. Siya kunti makam mo. Sigurado ka?
Amangan no kayat mo kasaritak ti asawam. Saanan, Papa? Amangan no ad-addalaang no makibiyang kayo pa'y. Da kami latan nga gasawa ti mangurnos iti daytoy. Masyanak lang iti apukok. Di na kayat nga agsina kayo. Anya ka di ti plano? Ornosak daytoy, Papa. Jakmat kayat ang madadaal ti pamilya. Alangarod, aramidam ti amo makasayatan. Katadak lang dito'y no kasapulam ti tulong ko. Agyaman na, Papa. Hello? Manang, talagang awan nagbaliwan ti asawam. Ah? Nakitak ida iti babae na iti restaurant ananganan mi ti asawang. Ha? Inalaak ida iti ladawan. Isen kulagtakan kan. Agyaman iti day nga impormasyon, Celine. Anya ti aramidumitan. Saan ka di abinalaagamon nga isardeng nan ter aramidan na? Juan. Ngam saan lat tagayam asumardang. Kan, anya nga ron ita ti aramidan. Pues, aramidak mat ti aramidan na. Anya ti kayat mo asawan? Ayabak ni Milyo. Mapan kami iti restaurant nga ayuyang da kadagiti katrabahuan na apang panganan. Padyak ano ada makakita kada kami akatrabahuan na. Ipulong damat kan kwa na. Agyaman na, ta sinong batam ti awag ko, Milyo. Sure. Imbagat mo kan ka. Ano ka sa bulan na, awagan naklaeng. No kasta, awisin ka. Ada restaurant akayat ko apangananta. Okay. Sabi mo ti pang sukunakan ka. Sukunan naklatan dito balay inton malam. Okay. Urayan nagnaro dita. Bye. Bye. Saan ka di? Nga sidag dito iti pagtrab-trabahuan ti asawam? Husto ka, Milyo. Apay nga rod dito iti kayat mo apangananta. Awan madakas nga aramidan ta. Mangan talaang, saan ka di? Awan matkit di. Ngam, kasanon, no adda mangidanon iti asawam. Bayam laang nga idanon da. Tawan matdakas nga aramidan ta. Okay, makaamu ka. Anya ti kayat asawan daytoy? Nga niya? Kitaan daytoy, ladawan nyo iti ex-boyfriend mo. Ti lalaki nga insukat ko idi, gapukan ka. Balbalsan na ka di, ha? Saan ka di abinalagan kan? Isinam ti babaim, wano marakrak ti pamilyata. Insina kun ti babaik. Mabit lang, taday pakita kan ka. Anya ti kayat asawan day ti aladawan. Apay nga agkadwa kayo pay laeng iti daytoy a babae. Nagpakadala ang taga-bruden. Ngamoy naswas kon ti relasyon mi. Gapo tadyak kayat a madadaal ti pamilyata. Nasayaat no kasta. Katsi ka. Apay ang nagkita kayo pay lang iti ex-boyfriend mo? Apay, dakas ka di, kat batchmate ko man. Nagkinumusta kami laang ijay. Nabayag ngamin aw-awisan na nga ag-lunch. Ngam saan na ka umanugot. Italaang a pinatgak tikid daw na. Pinatgam, tadda planom nga agsinubyang kayo. Apay nga gungot ka, nukas pangarikan. Kunak man no saan na kun akayat, talino kunak mat. Kunak no naumakan kanya, gaputa nagbabae ka. Asawa ka. Kat urean niya ti mapaspasamak. Saan ka asinaan? Awidan kalatta, gaputa si ka ti asawak. Adda karbengam nga agbabae? Nukas ta? Adamot karbengak nga aglalaki. Jak kayat nga aramidam dayta. Dakas ti aramidak no aramidam dayta. Isungarog nga insina kun ti babaik. Tadyak kayat nga agsina ta. Iso apangasim. Ta saan kayon nga agkit-kita iti ex-boyfriend mo? Amumat nga tano kasano ti panagayat ko kan ka, Arthur. Saan mo nga amo? No kasano kasakit idinaamuak nga adda babae. Kat no ulitam tupay ti agbabae. Jak maikarikan ka, asan ka nabalsan. Iso ano ada planom nga agbabae manan. Ibagam laang kanyak.
Tanasaysaya at ngagsinatalaangan. Ngam tilipliputan nak! Saan ko nga ulitan ti inaramit ko? Pakawanan nak. Kat igarik nga agwalbaliw akon. Isu apang asim. Isardeng mon ti makisinarak iti dayjay amilyo. Aging ga ita, saanen nga inulit ti asawak ti nagbabae, Mr. Lonely. Lakay ken bakit kami. Ken adamatan buko da pamilya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Gabita. Agyamanak, pagayam Gabita iti daytoy kapadasam. Nasayaat met ta saanen nga inulit ti asawam ti nagbabae. Ken nasayaat ta pinakawan mo. Saan ngamin nga amin nga agbabae ket maikandapay iti tsansa a makasubli iti pamilyada. Ken saan bat nga amin a nagkari nga agbalbaliw da ket saan dan nga ulitan ti agbabae. Ala, agpaay da ito nga adal kadag iti addaanan iti asawa. At ti asawa, nasken nga ipamaysa tapno saan amarakrak ti pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan. Ti pagayam nagpailingad iti nagan a Gavita, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.